Amabhela sicoco sinuka insondwana ngamakhokozela njengelifu lemvula. Sengela abantwana xa likhithika, sibunyonyana zibutshelezana singazingangiwa ngabakhwekazi. Bedlana laselenge ngumthontshinga-ntshinga nomi phezu kwentaba. Xana zinamaphela phezu kwentaba selenge, into ezatya isikhwebu sakwamkhwekazi kwanoqambulo. Kwamatye goduku ukuze angathinjwa lithambo lasemzini, into ezingawudliya umbilo wenkomo zidliwe enyamakazi yona ihlala emahlathini. Siyanqula kaloku xa sitshoyo siyacamagusha sikhathela kuzo kaloku ezo zikhakhamele zalala ukuthula. Sithetha ngabo ludonga, sithetha ngoomamba, sithetha ngoongubonde, sithetha ngolutshaba kaloku, sithetha ngoonomandla, sithetha ngoomabandla. Sinqula kuwo kaloku loo madoda, sinqula kuzo kaloku ezo nkondekazi asimshinga semva ubhibhi. Sinqula kubo sompisi oguqa kandlela kamsalela. Sinqula kubantu abangekhoyo kontuliza nkomo. Singenile kaloku bantu abahle. Namhlanje ngolosithathu, the 7th of October 2020, kushushu kamanda apha phandle. Nomqolo wami ndiwukhuphe ngapha kwefestiri ukwenza uba noko ilanga libe ngathi liwuthi nje kancinci ukhupha laa ngqele yenyanga ezininzi sikhe sagodola saphantsi utyiwana yiCovid. Wenako sandufika kweli khaya sithi subscribe kaloku ukwenzela uba sithi chu nawe apha kweli khaya laseMabheleni. Masibe singena kuyo ke le nto yanamhlanje ukuba kaloku ngaxa ngolosithathu lusuku apho esiye siphathe khona amagqabi, siphathe amaxolo, siphathe ingcambu. Namhlanje asiphethanga gqabi ke, siphethe ingcambu eqinileyo. Kabo kaloku lozithathu sesiphathe loo nto ifunwe ngabantu ngelinye ixesha. Siphathe amanzi, siphathe amathambo, siphathe amafutha, siphathe imihlaba, kuba kaloku le nto iliyeza yinto yonke ekhoyo apha phandle apha. Siyohlulahlule kaloku njengoba sisitsho, laa nto siyincokolayo siyincokole naphayana esikolweni sitsho ukuba iyintoni le nto yanamhlanje. Namhlanje ke sizabe siphethe ixolo eliqinileyo, siphethe ixolo elihle, umlahleni sefile. Inamagama amaninzi ke le nto, abanye bathi asegayi ngabakhumshayo. Asegayi ke uyayibona ke imikhonto xa yenziwe ngamakhuni ibe ngumkhonto oqinileyo kuba kaloku iyaqina le nto sithetha ngayo. Bayibize ngeendlela zonke, abanye bathi ngujundu umlahleni. Ndiyayibona ke bayibonile le nto ukuba ikwanguye noPhephelelangeni igama layo ke le nto sithetha ngayo. Bayibiza kamnandi abantetho isisuthu bathi modulathweni. Ndiyabona ubemfenezi sithi xa sezifikile kulo mntu ngumthomhle lona, abantu abahle, ngumthomhle lona oqinayo namaxolo angathi amhlophe. Ubumhlophe andaba ndizawuthi bufana nowuphi kule mithi ifuna uba mhlophe. Ube neefruthi onazo onothi xa ume kude mhlawumbi le nto eziberries, andiyabi ngathi yintoni enqena uthetha into kanti abantu bazayitolika ngenye indlela. Masingene kuye ke umlahleni. Siyathemba uba kuzuliwa, noko akuliwa xa sithetha ngezi zinto ezilula. Bayalwa abantu buye wathatha into zabo, awuthatha amafutha ngapha, amafutha esandawane. Bayalwa abantu utiqe namafutha enkosazana bakuthuke. We must mention bantu abahle, njengoba kudala siyiphinda-phinda apha ekhaya thina sithatha into sisuke nayo emva, sithi le nto kuthi isuka phi, izenjani, ithini into yayo, sithi thaca elubala ukwenzela uba wena mntu othi hayi mna ndiyazi ngenye indlela siyitsho qho loo nto. Wena othi uyazi ngenye indlela utsho phaa kwii-comments okanye ngenye indlela ke onokwazi ucommunicate loo nto yakho ngayo. Abantu bathukisa bayi awukwazi uthi amafutha enkosazana awekho, iya kubani, nguye owaziyo amafutha enkosazana wena uwazi. Bayatsho ke phaa ko-inbox no-WhatsApp khange siyitsho into yoba awekho amafutha enkosazana. We continue to tell you ukuba if le nto uthetha ngayo yi-original kumafutha esilwanyana othi nasi, then we believe you. Kodwa le fish oil siyithenga kwezi grocery shops, kwezi herbal shops, hayi mntanomhle, hayi ixolo sizawutsho nangoku ukubana ayingawo la mafutha ekuthiwa ngawenkosazana. Nesasandawana ayisiso until you tell us ukuthi nasi sandawana siwakhamile nanga amafutha okanye size nawo endaweni ethile banaso kube kukho into etshoyo. Eyona nto sizama ukuyi-achieve sihlwele
masingasetyenziswa ngokukhutyazwa ngengqondo, kuthathwa iingqondo zethu zenziwe iingqondo zabantwana, sithengiselwe izinto ezingezizo, senziswe izinto ezingezizo ngabantu who know better, abantu abayaziyo ukuba asiyiyo le nto basinika yona. Kufuneka ke thina sivume loo nto. Sudoyitoya supolitika bhele, ngena kumlahleni sefile, bayibiza le nto bathi ngumusangwe mufefera, ndiyabona amagama esivenda amnandi lawo. Isinwati batsho abanye bangapha kwasobhuza bathi ilincayi. Yintoni ke esi sihlahla mntanomhle? The botanical name yalo elixolo okanye loo mntu kuthiwa yi-Cetisia dentata. Wena mntu uyaziyo le nto kuthiwa yi-dentist dentata. Kubhiliviwa ke xa ujonga amagqabi ayo le nto engumlahleni, kubhiliva uba it shaped like a tooth, so kwathiwa yidentata ngokuba beyiclassifya. Xa kuthiwa Cetisia ke uzawuyazi uba nguCetis othile, yiloo ndoda that named, because ngokwebhotani ukuba mna ndiye ndathi gqine egqabi elithile ndawulibiza ngam ndithi yivusitia. Njalo kaloku noko kupha kwibhotani ndiyabona uba bafuna uba ungashekeli ngasemva, wena mntu uthi ubhaqile. Bazidiscavile ke ezi zityalo zethu, bafike sizisebenzisa apha sinazo, and then they discover them. Ngoku le nto kudala siyiqhuba ngayo, bayiphi igama. Yenzani le nto engumlahleni sefile? Siqala ke medical, ngoku abantu abaphandileyo bathi yenzani. Bathi abanikazi bophando le nto eyi-Cetisia dentata ikakhulu inceda kwizifo zesisu, i-stomach ailments. Yonke ke laa nto iseswini edibadibanisa neediarrhea bayayisebenzisa kuloo nto. Baphinde bayisebenzise as a blood purifier. Thina ke siye sithi phayana esikolweni zininzi ezi blood purifiers, zisebenzise uba uyakwazi ukuzidibanisa. Ungazidibanisa xa sithetha ngazo ezi blood purifiers, sifaka izinto ezifana noma-aloe vera, ikhala eli kuthiwa ngukhala khulu, eli liphuma a-yellow sap, because afumanisa uba la makhala mancinci awabinayo kakuhle la yellow sap. And mntanomhle ukuba udibene nekhala eli lingukhala khulu, xa ulisika linevunjana elistrongo elinode umntu limenze intloko. Is very good ke i-aloe vera kwizinto ezininzi, including ukuba yi-alkalinizer, blood purifier, antibacterial, antioxidant, anti-dandruff, yonke le nto sinoyicinga. Is a multi-nto yeyeza lesintu elenza ezo zinto singekhe sikwazi ukuzigqiba kuyo le ndawo. Bathi ke umlahleni sefile nayo uyi-blood purifier. Phayana esikolweni we emphasize ukubana wena ulapha particularly kwezi ndawo ezinebugadi, whether uhlala ngasefama, uhlala ngaselalini, or uhlala kwilokishi eneendawo ezikhe zibe nale nto kuthiwa yi-disturbed soil, uzawufika ikhona le nto kuthiwa yi-yellow dog. Bayibiza ngamagama amaninzi ke, abanye bazawuthi yi-rumex, thina ngesintu sithi lidolo lenkonyana. Ina this root efuna uba yellowish, loo nto kuthiwa yi-yellow dog ekrakayo, is rated as one of the blood purifiers ke mntanomhle, i-yellow dog. Kangoba side sithi kubantu abenza iimbiza zokusela, whether wenzela izintso, wenzela ii-lungs, wenzela iliver, wenzela i-stomach problem, sukuyishiya ngasemva i-yellow dog. Kuthiwa ke wena onazo ezi sesizibalile, mfake umlahleni sefile as a blood purifier. Phinde umlahleni sefile kuthiwa is an aphrodisiac. Ndiyabona uba ke kuthethwa nobhele. Wena tata ndini othi ngathi noko ayisakwazi uma iqine, izimele, izithembe, isebenze ngokuzithemba, kuthiwa mfumane umlahleni sefile. Ithi ke into baninzi abantu abanazo ezi zinto ezibu-aphrodisiac, ezinye kuthiwa zii-enlargement herbs. Uzawuva kuthethwa ngabo bhangalala, uve kuthethwa ngento eninzi. Nantsi into abathanda ukuyimenshina, le nto kuthiwa yi-sausage tree,
kwangoku sabaleke nje ligama layo i-sausage, it's shaped like a sausage emthini, iyajinga ingathi i-sausage. Ifumana ke kwendawo njengovenda, ithandwe kakhulu nazindlovu, inoba indlovu ziyayibona le nto uBhela angayiboniyo, is an aphrodisiac. Zininzi ke ezi aphrodisiacs mntanomhle, asizuyibaleka ke into ethi wena mntu ofuna into ekhawulezayo uzawufumanisa uba ezi zesintu. For instance, i-watermelon is rated as one of izinto ezincedisayo tatandini kwezo ngxaki, i-watermelon. However, ukuba sithetha inyani, singashawutani, singathukani, singaxokisani, sincokola nje kakuhle, omnye athethe omnye amamele, ukuba uya eklinikhi okanye kwifamasi okanye kwezi men's health clinics, uzawufumanisa uba into abakunika yona iyakhawuleza mntanomhle, ikunika nje 10 minutes, ezinye kuthiwa an hour, itsho into ime nkqi ulwe kucace. Siye sithi ke wena mntu othi ndifuna uba kwi-maintenance, khawungene kwezi zesintu ke ukwenzela ukubana ungaxhomekeki kulaa pilisi, because ezaa pilisi zihambe zibe nee-side effects. Ipilisi yonke mntanomhle, including i-paracetamol, ipanado le iqhelekileyo, ihambe ibe nee-side effects into yayo. Sithetha ngeento ezisimple ozithenga evenkileni njengee-Disprin, zine-side effects yintoni grand, but thetha ngento zilula mna. So nazo ke ezi zootata ihambe ibe nee-side effects. Wena mntu othi uxakene nobomi ngawo lo mzuzu, baleke uyozifunela iVagra, iyakhawulezisa. Uthi ke ngoxa uqonda uba laa ngxaki elaa xesha uyigqibile, uzeke ngoku kwezi ze-general maintenance, ubhilde imasile, ubhilde, upurify igazi, ulungise izintso. Ukuba libekelo ke mntanomhle elikwenze wade wanaloo ngxaki, kufuneka uqale waziklini, uzayiva xa ilibekelo. Ukuba nale nto yobudoda ithi xa uyicinga, yaqala ngomlenze, yanyuka le nto yazapha esinqeni, yangathi unesinqa, yachana naphaa ebutateni, ihambe sithethe nangesitshisa, ngenye ixesha uthethe ngesisu. Lilo ke elabekelo, awuzuyithini ke into yayo, uzawuzitya ezo bhangalala kutonilanga ongekalikhuphi ibekelo, awuzuncedakala. Besisathetha ke ngabo oomayezeni. Recently they discovered ukuthi umlahleni sefile, xa ebizwa ke ngelaa gama le-Catesia dentata, kufumaneka uba uyancedisa nalapha ekuthobeni i-weight. Xa beyikhumsha ke bathi yi-management of i-obesity. Ithi ke wena mntu okwazi uzenza ezi zinto zenzeke, etosisa abaneweight ukuba ngoku bayojayiva, iphelile laa nto ebusika neCovid ziphelile, abantu bayojayiva ngoku, utyebile usisi, utyebile utata, inteshe. Bazawufuna ke ngoku benzele bona omlahleni ezinto ze-obesity. Sithi ke ezi zinto kuthethwa ngazo njengayo i-guava leaf le, iyancedisa kwi-obesity i-guava leaf. Sikhe sayincokola ke, khawuyahambe uyojonga le video ithetha nge-guava leaf, ujonge ukuba incedisa njani apha kwi-management ye-obesity, science yayo. Masigqithe ke uba abantu abanamdla ncam wena Bhele kwezi zinto uzanazo zuba yancedisiswa. Sifuna isisu thina, sifuna uyoqinisa imizi yethu, sifuna uyobuyisa into zabantu abasithakathayo. Masithethe ke ngomlahleni sefile, sitsibe yonke lesithethe ngayo. Sithi ngokwesintu sethu xa siphayana emayezeni siye sithi iyeza eli liyakuxelela ukuba lenzani. Siyayitsho ke phaa esikolweni, sikuchazele ezo ndidi iyeza elukuxelela ngayo. One of the most common iba ligama leyeza. Xa kuthiwa mlahleni sefile, ithetha loo nto uba mlahleni sefile. Iza ke le nto ingeendidi ezimbini. Umlahleni sefile lo, before siye kule list esiyibhalileyo, ukukunika nje a broad picture kamlahleni. Wena mntu uthakathwayo, xa bekuthakatha abantu abakuthakathayo bekusebenzisela loo mayeza mdaka, maninzi ke la mayeza amdaka, strangely and interestingly, ngala kunyangwa ngawo bona omsuzwana, onukani, omabopha, njalo njalo. Ngala ubotshwa ngawo, ngala unukiswa ngawo, ngala ufakwa ngawo apho ungasoze uphinde uphume khona kweso sithinzi simnyama, ube nguloo mntu
mstinzi, loo mntu oyikekayo, loo mntu unesichitho, loo mgqwaliso. Ngawo la mayeza umlahleni ke xa sebemsebenzisa bakusebenzisela umlahleni ukubana nabani na okubonayo angaboni mntu onesidima, umntu omakancede, because sewufile ngokwena wena usisithunzela nje esizihambelayo nabantu abafuna ukunceda baqomba sisanceda ntoni kumntu osephele enje. Ngunumber 1 ke ukusetyenziswa kwakhe umlahleni obroad. Simguqule kuba kaloku sithi lo nukani unukiswa ngaye ngulo nukani okhutshwa ngayo isichitho, lo msuzwana onukiswa ngawo ngulo msuzwana okhutshwa ngayo isichitho. Nomlahleni lo ulahlwa ngaye uphinde utshintshwe ngaye lo mlahleni xa unyangwa. Unyangwe ngamayeza azawufaka umlahleni, athi lo mntu kunyangayo mlahleni sefile. Yimamele ke ngoku umntana ebhele, ngoku ubuthakathwa kuthiwe mlahleni sefile, ukwenzela ubungancedwa mntu wena ube yiloo nto ihlinyuka isisithunzela somntu ongenabomi. Thina ke abakhulile kwezi ndawo ezinabantu abengoyophangela, we've seen abantu bona bayi noko lo selahliwe, lo sesithwangathwanga esithunywa ibhiya, umbone ekuhlenyuka nekiriva uyothenga amakhamba ngaphaya, abhatale ngekhamba, umntu usebenza nzima athukwe emva kosebenza, ayisengomntu lo selahliwe. Uba uyamjonga uze lo mntu ngozophangela ekhaya basamkhangela, akasenabomi, akasazibona esiyamvana phambili, sesisithunzela. Xa kusithiwa ke ngumntu okunyangayo mlahleni sefile, uthi mabathi noba bayakukhangela abakufunayo basebuthakathini, bathi noba bakubonile babona bakusekho sidingo soba sibe samthakatha noko lo simgqibile. Mazithi noba zithunyelwe izinto ezithunyelwe kuwe abothikoloshi, xa befika yabona hayi sabe sizityela ixesha masigqithe, akusekho mntu apha noko lona hayi sisiporho simgqibile. Uqhubeke ke mntana omhle ubomi bakho buhambele phambili, bekujongile abathakatha bengakuboni ukuba uyaphi. Ngoku lapha phambi kwabo uzawutsho kutata okunyangayo athi hayi masibuyisele into emntwini wayo, kufuneka uphumelele apha phambi kwabo bakubone. Kusebenzeleke umlahleni sefile. That was a broad into ke use kamlahleni sefile. Masingene ke ngoku kule nto kuthiwa i-detail, i-devil is in the detail bathina xa bekhumsha. Usetyenziswa kwizinto ezikumila kunjani umlahleni? Okokuqala umlahleni uyasetyenziswa kwizinto zasematyaleni. Wena mntu oya ecourt ukwenzela uba ecourt noba uya kujonga ujaji abona uba xa ndigweba ubhela ndinamadoda ndigweba ntoni kulo mntu ujaja imalichithwe elityala. Kodwa ukubhele abuyele ekhaya azosebenza, aphinde umlahleni uyasetyenziswa ekulahleni izichitho sitshilo, kulahla izimnyama uyasetyenziswa umlahleni kule nto besesiyithethile. Abecima bakugqibile bathi noba bayafika bafumanisa uba ulahliwe wena because ufile, baphinde loo mlahleni bamsebenzise kulaa nto ekuthiwa kuyolahlwa umntu, ubukhuve kuthiwa kuyokombiwa umngxunya ndaweni ethile. Abanye kube khona iinkukhu ezixhelwayo kuloo mayeza asetyenziswayo, athi umntu bonke abandifunayo ndilapha, izani ndilapha. There is a phrasing ke esetyenziswayo ehambe isikhwinise ngayo le phrasing, athi umntu xa efika kuloo ndawo lithi igqirha okanye loxhela imnyangayo ithi bonke abandifunayo ndifile ndingcwatywe kule ndawo. La phrasing ihambe ibe yinto ekubophayo mntana omhle unless uyiphrase kakuhle, because ngoku uzahamba uhamba uphoswe nazezi zikufunayo. Athi omnye njengoba uthe ufile nje utshona kwizihlwele zakokwenu uba ufile, utshona sezinhlahleni zakho uba wena ufile. We need to work on i-phrasing ke ukwenzela uba singafi sisaphila nje bandihamba nje kanti ndifile. Irayithi ke wena mntu othi bonke abandifunayo, abandifuna ngezikhali ezibi, abandifuna ngokungendawo mabaze ndikule ndawo, masihlangane kule ndawo ndinilindile.
sukuthi ndifile siyatsho ke uba umlahleni baphinde bamsebenzise kwizicupho. Umntu uzawukwenza ezo zinto ke aziqaphule ngaloo mayeza akhe maninzi anomlahleni ukwenzela uba xa zifika ezo zicupho zifikele kumntu oseqinile, umntu ongasekho sidingo soba kuphinde kube senziwa nto kuye, kuba kaloku ungusibhorho mathambo othile kodwa abe eqhubeka yena esilwa nazo ezo ntshaba zimleqayo. Xa ifika into is like inja xa ithi yakuleqa, xa ifika negazi lomntu linuka kakubi mandimyeke sezigulela, ube wena uziphilela but you have this nice camouflage. Iyaphinda ke lento nakubo abantu abangamagqwirha apha phakathi kwekhaya, xa ikhaya licheliwe, xa kuqhunyiswe ngamayeza naye umlahleni, inkolo ke yokubana bayagqitha bangawuboni lo mzi kuba akukho mzi ngoku kule ndawo ngokwaba bantu bakuthakathayo. Omnye athi uyamfaka umlahleni nakwezi moto ukwenzela ukubana ingamiswa lula nalapha kwezi ndawo ze-road blocks, namasele moto xa efikayo ayibone le moto aqomba hayi noko le noba singayiba izawuba yingxaki kuthi, akwaphi yakhona ayinothengiseka le nto. Ibe iyimoto yakho ke mntanomhle entle kodwa athi oyibonayo oyizele kakubi ofana negqwirha ofuna ukukhalisa, ayibone iyimoto engena-value, bayifake yena ke umlahleni sefile. Siveke nakwenye ikona apho kuthiwa bayamsebenzisa nakumntu othe waphuncukelwa sisisu kwezo zinto ezisetyenziswayo kufakwe umlahleni. Into ke ngeyeza lesintu isetyenziswa ngumntu ngokothunywa kwakhe zizihlwele zakokwabo, kuba uzawukothuka xa ubona omnye njengoba sijonga nje kwezi groups zikaFacebook ukuba bamsebenzisa njani umlahleni. Safumanisa uba omnye usebenzisa umlahleni nomavula kuvaliwe ntlahla emhlophe, sizibuza uba eyi noko ingathi ayidibani, kodwa ukwazi utsho ke kumntu othunywe kokwabo bayisebenzise olo hlobo kasetyenziswa ke kwezi ndawo. Asizuyigqiba ke mntanomhle, besifuna nje ukwenza ezi zingaphezulu ukwenzela ukuba nawe uhambe uzompela umlahleni wakho, ujonge ubana wena kweyakho ikona eza kowenu izihlwele zithi mdibanise nantoni, umenze njani, umthini. Mandibalule nje le ndawo that I found very interesting kwenye ezi groups, andizubiza gama lamntu ke. Uthakile utata umlahleni wathi lo mlahleni ukuba umsebenzisa kakuhle uyayincedisa nencindi le yobudoda, utsho noko ube nencindi eninzana yobudoda, phinda athi ubumdibanisa nelinye iyeza, mhlawumbi sawulibiza ngenye imini, itsho le nto ibe sisibambelelo esinamandla lo mlahleni nalo elo yeza. Kuyathakwa abantwana bahle, sometimes we read and get fascinated siqomba hey noko ucingile lo inhlele nduku yakhe lona, sibona uba noko leni yaqoqisa lena kuba la mayeza xa uwajonga each apha kule list ubona uba awadibani kakuhle, kodwa singatsho ukubana ayingawo. Masibulele ke zihlwele ngokuba nisondele nangayilo losithathu sidibane Saturday apho sizawube siphethe itopic elo xesha zininzana. We have not made our mind because we keep on researching into ezimbini ezintathu simultaneously. Mandingatsho ke okwanamhlanje ukuba siphethe ntoni Saturday. Sithi masiyekilale ke bantwana bahle sidibane xa kuphinde kwathiwa masidibane ngayilo lozithathu, kube chosi ke kube hele camagu.